Hnub no yog tias koj yog ib tug tib neeg uas mob kab phob los ntev lawm yom, twb kho kho thiab los kuj tsis zoo thiab, kuj noj noj tshuaj thiab los kuj tsis zoo thiab yom, thiab yus tus txij tus nkawm los tsis xav kho yus thiab na yom. Ho yus twb khwv kawg los zoo nkaus nws tsis pom yus txoj kev khwv thiab. Ib txhia mas ua neej laus zog sib hlub zog, ua neej laus zog lawm sib hlub zog. Tos tsis tau muaj ib qho mob mob kiag mas koj niam txiv tshuaj kuv los niam txiv tshuaj los sib pab kho yom. Ho ib txhia mas ua neej laus zog ces tsis sib hlub yom. Koj mob ib qho me los kuv tsis xav xauj, ho kuv mob ib qho los koj tsis xav xauj. Tab sis hnub no yog hais tias koj ho yog ib tug tib neeg uas mob kab phob es koj tus hlub los tsis xav xauj koj. Yog li ntawd hnub no yus yuav tsum paub tu yus tus kheej thiab yom, lawv twb tsis kho yus mas yus mob mas yus kom tsij kho yus, tsam hnub yus ho tsis zoo ne yom, yus ho tsis zoo ces lawv ho tau tus tshiab na yom. Yog li ntawd yog tias koj yog ib tug tib neeg uas mob kab phob los ntev lawm, kho ntau ntau qhov thiab noj ntau ntau yam tshuaj tsis zoo thiab no los koj txhob siab deb thiab. Koj xam maj tuaj caum kuv tau nyob rau kuv tshooj YouTube los yog Facebook txhua txhua hnub kuv yuav los qhia hauv kev tas rau koj yom. Ho yog hais tias koj yeej xav tau hauv kev tas tiag no los koj ua txhob siab deb thiab yom, hu xov tooj tau rau kuv, kuv muaj hauv kev tas rau koj yom. Yus mob lawm yog yus tsis kho yus ces yeej tsis muaj leej twg kho yus na. Tsawg tshaj plaws, tsawg tshaj plaws thiaj pom cov niam txiv uas mob siab sib kho xwb na yom. Yog li ntawd yus yuav tsum mob siab kho yus, yus tsis kho yus ces ib ntsis ces lawv tau tus tshiab xwb ntag. Yus tej me tub me nyuam ua ntsuag niam ntsuag txiv xwb ntag na. Lam hais li no xwb, txhob xav li cas, ho tau hnav yog los txhob xav li cas, yog tias koj yog ib tug neeg mob kab phob los ntev kho tsis zoo txhob siab deb hu xov tooj rau kuv, kuv muaj hauv kev tas rau koj yom.